Apni tu hodai online te dikhi, moi tu mon dukh pra ghumabo na pare. Welcome back. Aji bi apna khan osor te reaction gana ani ase. Etu Nagamese song ase. Bishi khushi pala gana ase. Gana laga meaning tu hoile etu phone kurile bi waiting waiting aro text kurile bi reply napure. Etu laga gana ase. Bishi interesting ase de, guys. To full video tu hoile etu apna khan sabo pare. Awang Bowman ase tai la channel tu. Ami link description te di kena ase, apna khan khushi kena sabo pare. To ami tai ke request kurise etu halibo laga. To tai Awang Bowman pra thik ase halibo pare koa karne Awang Bowman apni ke bi bishi khushi ase de koina apni ke etu age janai di ase. Aro ami la family members kunuba subscribe na kurina thakise hoile tai ke bi morom pra subscribe kuri dibi de koina request kuri ase. To chalo ami khan eki logo milai kena sabo de, guys. Moi kurile bi waiting waiting pai, text kurile bi reply na kuri. Achanak apni ki hui jaise na, moi tu mon dukh pra kandi thake. Rati hui jaile bi tui laga korokhi, fojor ahile bi apni laga text, hi, good morning, wish kuribo nisna. Call bi na kuri, text bi na kuri, apni tu hodai online te dikhi, moi tu mon dukh pra ghumabo na pare. Moi kurile bi waiting waiting pai, text kurile bi reply na kuri. Achanak apni ki hui jaise na, moi tu mon dukh pra kandi thake. Alag alag jaga te thakile bi, moi tu apni ke dangor biswas thake, kile inika kuri ase. Moi jon karone ketia bhal din ahibo koi kena rukhi thake moi, hoile bi apni etu najane. Moi kurile bi waiting waiting pai, text kurile bi reply na kuri. Achanak apni ki hui jaise na, moi tu mon dukh pra kandi thake. Moi tu mon dukh pra kandi thake.